Rang Minang Baralek Gadang. Oi, lah. Mantau ya, Nak, ya. Iyo. Ini coba kalau tu aktif. Iyo. Dah. Go. Yes, go. Mari, oke, nah. Dia tagak, nah. Ah, oke. Pareso rumah di Bukia tu, alah lah kosong. Indak, soal jamba ka naiak sakik. Rumah di ateh ciek deh nya, rumah di ateh. Kalau alun disapu, ah, sapu dulu ka tiuak. Rumah oke ah. Nomor tadi, itu lah. Kata bang. Ah, ya, kata bang. Mana, mana? Kalau itu nomor tu apa, nah? Nomor yang sudah dipegang masing-masing pembawa ludang, supaya jangan hilang. Itu. Ini sarah ka kami ka panitia. Lah. Nah. Yo. Kencang kamera. Kita inan. Dari Balago, dari Balago. Dari Mas Idar tu nak sini, nah. Iya, Mas Idar, nah. Iya, nak doa lah. Dari Samsiah. Samsiah. Nah, sini, apa? Sini, kau lah. Sini, kau lah. Tolong sorang-sorang lah. Ya. Awas, Tengku Datuk lalu. Itu semua songket. Tagak, Bi, tagak, Bi. Robi. Robi. Tagak. Eh, tagak sini lah, ya, nah. Kita pijak, dah tu, kan duduk. Kadang. Kau lah, biarlah. Baduduak lah, baduduak lah, baduduak. Anda, iya, betul. Elok tu, bertiga, elok, loncat. Weh, weh. Ketunggal. Eh, bentar sih, bentar sih. Masuk, kira. Ma, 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 minta sih, marilah. Setelah. Marilah. Marilah. Lek, foto sana, Lek. Nah, lai dalam galak kau lah. Lah. Lai. Kuat lah. Lah, lai. Lah jauh sampai. Ah, si Wel. Nah, kau lah lagi, Le. Aja jauh ambek. Dari jauh ambek mui. Panjek tu. Wah, Haji. Ade, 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 ade. Oi, Ben. Woi. Sembarang, sembarang, sembarang. Mur. Dari sembarang. Alah, cukuik. Janganlah galak tu. Sia namo ko? Tengok pakai dulu, apo dulu? Kalau ka tarompa, tidak ada tonggoan. Nah, ka tarompa urang kato kabuang, kan usah bando ndak? Namo. Sekali lagi kepada panitia, nak minta maaf. Nah, tolong laporkan kepada kami. Kanan kiri, Yos, kanan kiri. Tolong pemuda kami, ko anak-anak tolong di apa, kita lah. Jaga tepi tu buah. Candai. Belakangnya ada kopi, boleh candai, tapi Kami ndak ada di rumah, ndak usah ya pun. Ya, luar negeri tinggal. Jadi kalau di luar ada yang dari pendidikan, ah, ndak ada lah. Ndak ada lah. Ya. Yang luar negeri tinggal, ada sering kana lagi, kita pun sering ka kaum. Ya, Bang. Ah, onyo di Bukittinggi, bala mancari ka rumah Bukittinggi. Nama ya. Kami condong. Ko daftar tamu nan lah tibo lah, kami buek dulu, Bang, lah. Di rumah. Ah. Rek, rek, rek. Hei. Hei, setan dong. Woi, anak, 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 hei. Woi, anak, woi. Hei. Kadang-kadang rusak lai. Ah, tanyo pasang sakali. Ah, tu tigo kilo. Lagi katigo ni. Ada wah, ya teh. Tolong tu dijual itu dulu. Nomornya dah cukup, ya? Ah, tolong ko niniak mamak lah tibo, tolong disambuik. Lah tibo siko baru tanyo. Hei. Jangan pondok sini. Ah, merek kan lah sudah di Kak Aswir, Kak Saradai. Satu rumah, kepada Mak Mandi, Wak. Ah, tolong malapor ka Mak Mandi, Wak, di ateh rumah. Ah. Manti ya, tengok manti ya. Manti. Niniak mamak malapor kapado Mak Manti, Wak, di rumah. Ah, ma kakak kami, Kak Aswir. Kak Aswir. Eh, panitia jangan batal. Masih dengar lah. Nah, eh. Ah, tolong bawa kato itu, ah. Kato rumah Sinimar. Ah, tolong panitia jamba jan bilang dulu. Ko jamba urang ndak ka bajawek ka. Ah. Panitia jamba. Ah, jan bi jauah dulu dari rumah. Ah, minta tolong kami ko, ah. Ah, bawa ka rumah Sinimar. Ah, tu, ah. Lah, talempuak anek dulu. Tolong talempuak. Ah, tangah, kamari, cek. Ah, taruih kamari. Ah, tu ah. Tu ah, cek, cek, tagak. Siang sampai barokok nak. Sumbarang lah pinggan nak biaso se di jo. Assalamualaikum. Hai, assalamualaikum. Oh. Ah, tolong caliak. Ah, tu ha. Ah, latak siko dulu jamba tu, beko kito catat ko dulu ah. Kami lah nyoto tu lainnyo. Rancak nyoto ni. Iyo, kami ndak bajalan nyo lah. Kami ndak bajalan nyo. Minta apo ka mananti, jalan caliak, rumah lah cukuik. Mana-mana kami dapek. Oh, angku panito jamba. Anu dulu ampek dah. Angku Manti Koto. Manti Koto. Ini ko caliak jauah tolong layang, caliak dakek tolong batukian. Alah ko lah katukuik sanak sudaro kito dalam suku Koto, Koto. Sakin sapa yang kito. Pulang lah angku tu, pulang masak. Ka mananti lah tu, saudara. Angku Datuak pulang masak. Ini tentang kawan kito, iyo balum cukuik doh tu, saudara. Amak tarang lah hari Angku Datuak. Nan partamo sakali dah Angku Datuak nan masuak. Iyo, Angku Datuak. Nan kaduo manti koto. Manti koto, neh. Kami parundiang ni dipangka sabanta lah, Angku Datuak. Angku Datuak pulang masak. Iyo, saba mananti dalam suku koto sabanta, Angku Datuak. Nyo ambo silau lah ka suku lain lah, Angku Datuak. Ayolah, Datuak Saudaro. Majalah angku jo pasambahan ko, Mak. Batua lah, Datuak Saudaro. Sambah nan ka dijalang kapado angku tu kini, caliak jauah tolong layang, caliak dakek tolong tukian, angku tu. Alah, ko lah ka cukuik sanak saudaro kito dalam suku koto, dalam suku guci ko lah, Angku Datuak. Sakian sambahnyo, Angku Datuak. Lah sampai dek Angku Datuak Saudaro deh. Lah, lah, Angku Datuak. Iyo ka mananti doh Angku Datuak Saudaro, sapatah kato nyo kami tarik dalam rundiang bayo siko. Saling rumah jadi buah lah, Angku Datuak. Angku Datuak Saudaro. Angku Datuak Tampalawan. Andaklah tantangan pasambahan Angku Datuak tu di siko, lambo ilia, lambo mudiak, lambo kateh, lambo kabaruan. Iyo ado nan alun nampak lai, katarangan kawan-kawan, Angku Datuak Saudaro. Iyo, Angku Datuak. Manarikan. Angku Datuak manarikan. Iyo. Baa ko lah masalah, Angku Datuak? Kapado Angku Datuak Tampalawan se sambah pulang. Angku Datuak basamo. Di tapak kaki dengan tangan anak kamanakan, Angku Datuak, dari tingkek janjang, dari tapak banjua. Kami tapak rumah bakunci, Angku Datuak, ka baa ko lah, Angku Datuak? Jadi, kalau kami dapek kaba inyo di siko, tapi kalau lah jaleh inyo lah diliek, itu kami tarimo sajo, Angku Datuak. Tapi kalau ndak ado, kalau ndak ado inyo diliek, Di kami, Angku Datuak, jauah-jauah hari, Angku Datuak, lah kami siap pulo, karano baliau di bajauahan. Baliau maninggaan pasan, Angku Datuak, ka rumah anak baliau di Batang Aia, caliak tu lah, kalau manyabuik ambo. Yo. Nah, kabatulan kami caliak tu, cako, Angku Datuak, itu nan sambah kami pulang kapado Angku Datuak baisi. Baa ko lah, Diak? Indak, kalau iyo lah indak basuo, Angku Datuak, iyo lah tangguang jawab, Angku Datuak, basuo ndak ado sinan. Kami tu manarimo nyo, Angku Datuak. Alah, salah tu, Angku Datuak. Oh, Angku Datuak. Nan di rumah kamanakan mah, Angku Datuak? Ndak bilang, ulun tanya kunci rumah dia, dua kali baliak. Ka kami di baliau, Angku Datuak, lah caliak baliau ka rumah anak baliau di Batang Aia. Kalau manyabuik baliau, kato baliau. Nyato lah kami caliak jo anak kamanakan. Duo kali tadi, rumah bakunci kami tapek. Itu tambahnyo tu. Alah, kalau pasan baliau, alah baliau. Mamin lah kami, Angku Datuak. Iyo, nak cadiak, Angku Datuak. Nak cadiak takah itu lah, Angku Datuak. Rancak kito nanti jamaah aja baliau. Mari tu lah. Bacubo lah, mananyo ka suku lain tu lah. Iyo, iyo, ka batua lah. Baliau, Angku Datuak, baliau jangan takah tu aja baliau. Tu, Angku Datuak Bilih, Mojolang, Angku Datuak Bilih, sapatah kato, Angku Datuak Bilih, yo. Biaso, Angku Datuak Saudaro. Sambahkan Mojolang kapado Angku Datuak Bilih tu kini. Caliak jauah tolong layang, caliak dakek tolong atukian. Alah, kalau ka cukuik pangulu kito dalam suku Pisang ko lah, Angku Datuak, nan tarimo, Angku Datuak. Sampai, sampai, Angku Datuak Saudaro. Bilang lah, Angku Datuak Bilih. Pasambahan Angku Datuak tu lai bana, lingkuang garih tu jo balabeh, lingkuang atas pusako. Kan tatapi, patah kito basamo, duduak surang kayo babulek. Iyo. Kini duduak basamo nampak. Bang nanti Angku Datuak sapatah kato tu. Bungo jadi buah, Angku Datuak lah. Angku Datuak Saudaro. Angku Datuak Bilih. Nah, ko ambo sampaian, Angku Datuak. Cukuik alah nan ado di paninggalan Angku Datuak Saudaro. Sakian lah tu. Alah, bacukuik dalam suku Pisang itu, eh. Nan di paninggalan lah, Angku Datuak. Sanang bana ati kami, Angku Datuak. Itu Angku Datuak Bilih nan, Angku Datuak, nah. Yo, makasih. Yo. Ado apo tu, eh? Yo, yo, yo. Angku manti dah bajalan, angku sapatah kato angku. Halo, Datuak. Alah jalan sapatah kato tu kini, angku Datuak. Angku manti. Di dalam suku Jambak, angku manti. Ha, ka baa kalau ari angku manti tu jauah, tolong layang tali rokok tu kalau tukian. Kalau lah, angku bisa kito lansuang, nah, angku manti sakin tambah nanti. Ka manti saba lo, angku Datuak, sapatah kato kami tarik rundiang baiyo sungguah. Alun lah, angku manti, Mas. Angku Datuak Sanaro. Angku manti di Jambak. Ah, di kami siko angku, lah kami caliak lo suruik katiga. Ah, tantang nan dalam suku Jambak, bilang lah angku. Ah, bilang lah angku, eh. Bilang lah angku. Boleh mau angku. Ado lo angku. Angku manti di Guci. Angku Datuak Sanaro. Kapado angku sambah bapulang patang angku. Adolah angku. Sambah kapado angku tu kini. Tantang kito nan di ateh rumah kini, kalau tu lah dalam manti lah kini, adalah di dalam nan limo suku. Alah, kalau ka cukuik ka angku manti, sakian sambah angku manti. Sampai dek angku Datuak. Bilang lah. Kini bak pituah angku tu, angku duduak surang ka dibilek, duduak baduo ka dipulang pain. Mananti saba lo angku sapatah kato angku. Itu kato lo angku manti. Angku manti Guci. Nah, sabananyo angku lah ambo caliak jauah, lah ambo layang, caliak kato lah ambo tukian. Sacaro ujuang lidah di angku Datuak nan limo suku dalam nagari, pisang lah, lah cukuik angku. Lah cukuik yo, dek angku manti. Lah. Lah cukuik, kami lah manti. Angku Pandito tu kini, tantang kito di ateh rumah kini, angku Datuak, angku Pandito, caliak jauah tolong layang, caliak dakek tolong tukian. Alah, kalau ka cukuik, sanak sudaro kito dalam Pandito nan limo suku ka, angku Pandito kato, sakian sambah angku. Angku Pandito kato. Alhamdulillah, sapanjang kami nan ado banamo dari bangso Indonesia, lah cukuik angku. Lah bilang lah angku Pandito, eh. Lah cukuik nikmat ati kami angku. Tarimo kasih, eh. Ah, kapado anak kamanakan kami nan manyapuik angku Datuak nan basuik, tolong disusul. Di kakurangan kito kini, angku manti di koto lah hadir, tingga angku Datuak nan kusuik lai. Kalau dapek onda duo, lansuang baliak ka Batang Aia, ka tampek anak baliau, angku Datuak Manarikan. Di kami nan maragu cako kan, angku Datuak, baliau angku Datuak nan kusuik, angku Datuak. Jadi lah kami silau pulo baliak, angku Datuak, rupo baliau ka Padang Panjang rupo. Jadi lah tigo kali anak kamanakan tu, angku Datuak, baru dapek info nan pasti. Baliau ka Padang Panjang, angku Datuak. Sakian sambah tu, ah. Sampai yo tu, saudara, eh. Nah, lah tu. Ini karano, kalau lai duduak samo lah, siko, tarang lah, nah, menurut saudara, ya, nah. Betul, betul lah. Angku Datuak Sanaro. Angku Datuak Palamasa. Nan kini ko tu, nan kini nan kami tarimo dari Datuak lah, tangguang jawab, tangguang jawab Angku Datuak, sakian dengan kito tu lah. Salah tu kito samo tu. Di pandai bari maaf, Bang. Angku Manti Panyandai di Baru, di Baru Premi bari maaf, Bang. Angku Datuak Tok Maninjun bari maaf, Bang. Angku Datuak Mulia Nan Ketek bari maaf. Angku Datuak Mulia Nan Gadang bari maaf, Bang. Angku Datuak Majo Basa bari maaf, Angku Datuak. Angku Datuak Panjang Nan Itam bari maaf, Angku Datuak. Angku Datuak Batuah bari maaf, Bang. Angku Datuak Majo Baga bari maaf, Bang. Angku Datuak Sunaro bari maaf, Bang. Pak Jorong Sapaninggahan bari maaf, Bang. Angku Pandito Sapaninggahan bari maaf, Bang. Angku Manti nan, Angku Datuak Itam bari maaf, Angku Datuak. Angku Datuak. Angku Tujuah Mulia bari maaf, Angku Datuak. Rangkai Mulia bari maaf, Angku Datuak. Angku Datuak Jo palawan barimau, Angku Datuak, Angku Datuak. Pandini barimau, Angku Datuak, Angku Datuak. Nando barimau, Angku Datuak. Sagalo nan samandak barimau. Lah budo silang nan bak paga, bakai karajo nan bak bajunjuang, sisi medang rumah, bakai ambo mintak ampun gadang di ketek tu, iyo mudo barang sado nan hadir. Iyo aguang nan dari Sanggiang Bakas, duduak sampai ka tangah, bakai ambo juo mintak ampun. Iyo si Jorong mangali lambah, bapakai baju supo galuak, ambo jolong mintak ampun pulang. Sambah nan ka dipulang kapado Angku Mungkin Koto, basuo pituah dek urang tuo, basuo pangaja dek urang cadiak pandai. Alah pituah dek urang tuo, iyo nan nago dalam tarak, nan urang bao di tangah pakan, jikok batanyo lapeh arak, jikok barundiang sudah makan. Ateh namo kami batanyo lai balun lapeh arak, barundiang lai balun sudah makan. Alah ka lapeh arak sunat sudaro, Angku Datuak nan balimo jo Angku Datuak nan 20, sarato jo urang suando, sarato jo mamak manti, sarato jo pak desa. Iyo di ambo ketek indak tasabuik namo, gadang indak tabunyi gala, sambah simpun jalan, siko sambah nyangko manteri koto. Lah sampai di Angku Manti Bilai. Bilang alah tu Angku Manti Koto. Sapanjang titah jo sambah Angku Manti nan ka tangah, busiak raso kadangaran, kok imbau raso bakalampuan. Sambah tajalo ka nan rapek, titah tatabua ka nan banyak, kato talayang ka udaro. Tapi samantang pun baitu, pihak di badan diri ambo, manuruik pituah Angku Manti, iyo dama banyak, dama babalah, babuah tarampiang limo. Adat banyak bakai bamulah, adat basamo bakai baiyo. Iyo elok katonyo basitina, uncak kato baiasi. Iyo basaba Angku Manti di Panyalai. Anak kami cubo duduak baiyo tagak mulah Manti ah. Lah mana-mana nan Angku Manti Koto. Kapado baliau, Angku Datuak kami, Datuak Tampalan. Lalu lah, Manti. Sungguah pun kapado Datuak ujuang sambah, isinyo kapado kito nan basamo, karano lah manyambah, silang nan bak pangka, bakai karajo nan bak bajunjuang. Ujuang sambah kabake ambo, isinyo kapado kito nan bak basamo. Nan manjadi buah pasambahan dek silang nan bak pangka, bakai karajo nan bak bajunjuang. Basuo pituah urang tuo, mamang dek kito mudo matah, bakai pangaja di nan tahu. Iyo limago di dalam parak, urang bao ka tangah pakan, jikok batanyo lapeh arak, jikok barundiang sudah makan. Gayuang nan balun ambo sambuik, kato nan balun ambo jawab. Ka batanyo ambo kabake Angku, tantangan sambah silang nan pangka. Alah kolah ka mungkin ka lapeh arak, Angku Datuak nan balimo, baiak Angku Datuak nan 20. Kok alah buliah kito lalu, kok alun buliah kito nanti. Sakian sambah kabake Angku, buah. Lah sampai pasambahan Angku Manti, yo? Lah, lah. Tantang pasambahan Angku Manti tu, lah iyo bana lah di lingkuang barih jo balabeh, di kaluang adat jo pusako. Cupak tatagak nan baisi, limbago tairiang nan batuang, jalan pasa nan baturuik. Kan tatapi, manuruik pituah di nan tuo, a lah manjadi pituah di nan tuo. Kok duduak surang namo iyo dibulek-i, duduak baduo dipulang pai, duduak basamo bapaiyo. Kini karano kami lai duduak basamo, ka kami tarik dengan rundiang baiyo, ka baa kolah Angku Manti, ah? Lai di dalam barih jo balabeh, ko manuruik alua dengan patuik, kato nan mungkin ambo nanti ko. Tarimo Angku Manti, ah. Iyo, iyo, Angku. Kabake Manti Koto, isinyo untuak kito basamo. Alah manjadi buah pasambahan sapangka, iyo limbago dalam parak, urang bao ka tangah pakan, jikok batanyo lapeh arak, barundiang sudah makan. Kini Angku Manti di Panyalai batanyo, alun lapeh arak, barundiang alun sudah makan. Alah kolah ka lapeh arak sanak sudaro, Angku Datuak Tianso sadang basamo-samo. Kok alah nyo ambo sampaian, kok alun nyo ambo nanti. Sakian sambah nyo Angku Datuak Tianso. Nah, sudah itu dulu. Manuruik pepatah adat, iyo, dalam adat, buah-buah, karano ambo lai mancaliak kiri jo kanan, iyo lah tampak pulo nan ka patuik ambo imbau. Baitu kini basaba ati, Angku Datuak sapatah kato nyo batarik, rundiang baiyo buah. Datuak jo Balawan. Kami sambah sapatah kapado Angku Datuak. Sambah nan ka bapulang kapado Angku Datuak Batu Tinggi. Dek karano lah babunyi pasambahan daripado silang nan bapangka. Kok ujuang sambah iyo kabake Angku Datuak Tampalawan. Kok isinyo kabake kito Angku Datuak nan balimo, sarato jo Angku Datuak nan 20, sarato jo panito Angku ah. Sakik sambah Angku ah. Lah sampai di Angku Datuak Tanjuang Tinggi. Lah sampai itu lah dulu. Sapanjang pasambahan Angku Datuak itu lah kato sabana, rancak tabiin bak padi, elok basuto di ampaian. Akan tatapi lah tu kini, kalau tuliak tapandang itipak ka badan diri ambo, gayuang tak mungkin ambo ka manyambuik, limbago kato mungkin ambo ka manjawab. Tapi baalah dek rancak saruan adat, elok imbauan di limbago, nan mangatokan malilik pinang di alam, pucuak di gatiah, Sutan Rajo Mudo. Mananti Angku sabanta, pasambahan sago ambo tingga bicaro Angku. Asal dulu yang dibuat Angku ah. Bariman Angku Datuak. Insyaallah Angku. Angku nanti lambak. Yo, Angku. Anu lah, Angku. Kapado Angku Manti lah sambah bapulang patang, Angku. Kapado itu samo lah, Angku. Sambah nan ka bapulang kapado Angku untuak kini lah manyambah pulo silang nan bapangka kabake kito nan basamo. Ujuang sambah kabake ambo, isi sambah kabake kito basamo. Apolah nan manjadi buah pasambahan di baliau, iyo limbago dalam parak nan ambo ka tangah pakan. Batanyo bilo balun lapeh arak, barundiang balun sudah makan. Kini lah ko lah ka lapeh arak sanak Angku Datuak kito nan balimo, sarato Angku Datuak nan 20, sarato manti jo balang, sarato panito nan limo sikua, sarato tatamu kito di ateh rumah nangko. Angku lah nan ka marantang panjang, nan ka mangambang leba kabake angku-angku, itu ni Angku Manti, ya. Sakian sambah Angku Manti. Lah sampai di Angku Datuak Tampalawan. Titah jo sambah Angku tu, itulah kato sabananyo, luruih bak panang barantang, janiah bak kabuik sudah hujan. Kalau di ateh andak saandaknyo, adat gayuang iyo basambuik, adat kato iyo bajawab. Tipak di badan diri ambo, gayuang nan balun ka tasambuik, kato nan balun ka tajawab. Sabab dek baa dek baitu, duduak barapak jo nan tuo, tagak bagandiang jo nan pandai, duduak dibantuak jo etuang, tagak dilen jo jumbakan. Manuruik juo petua urang tuo, iyo baririk pinang di alah di tangan Sutan Rajo Mudo, ka mananti juo Angku Datuak sadikik jo kalalang nan kami tarik rundiang baiyo siko Angku. Tarimo kasih, Angku. Angku Panito di Guci. Kapado Angku Panito di Guci, sambah pulang. Kapado kito basamo, Angku Manti, ya, Pak. Artinyo sambah ka dipulang kapado Angku Panito di Guci tu kini, yo karano lah manyambah silang bapangka bakeh karajo nagak panjunjuang. Isi sambah bakeh kito nan basamo. Artinyo, apo bana manjadi buah pasambahan di silang bapangka. Iyo limbago di dalam parak, urang bao ka tangah pakan, jikok batanyo lapehkan arak, jikok barundiang sudah makan. Batu kini, silang bapangka batanyo balun lapeh arak, barundiang balun sudah makan. Bilo mamintak maaf jo karilaan, alah ko lah ka lapeh arak sarato jo Angku Datuak kito nan balimo sarato Angku Datuak nan 20. Ha, sakian sambahnyo nan Angku Panito Guci. Alah sampai di Angku Manti Jambak. Bilang sadonyo lah Angku Manti. Iyo, manuruik pitua Angku Manti di Jambak jo sinan, duduak sorang nan bisa kami buliah, Angku Manti Jambak, duduak basamo kami paiyoan. Ayo ka mananti Angku Manti Jambak, sabalum kami datang kami caro Angku Manti Jambak. Alah manuruik nan biaso nan Angku Panito. Ha, apo di jorong andau? Ini alah sambah tu pulang kapado Angku di jorong andau, karano lah manyambah silang bapangka, sambah kapado kito nan basamo, santang arak. Iyo limbago dalam parak, dibao urang ka tangah pakan, batanyo lapeh arak, barundiang sudah makan. Ini alah ko lah lapeh arak sanak sudaro wali jorong, sinan basamo, daripada bisan. Kok alun kami nantian, kok alah kami pasambahan. Sakian nyo sambah nan Angku wali jorong andau. Sampai Angku Panito deh. Ya, sapanjang pasambahan Angku Panito itulah kato sabananyo, sentiang dak mungkin ambo bilai, kurang dak mungkin ambo tukuak, akan tatapi lah tu kini tipak ka badan diri ambo, gayuang tu alun ka basambuik, kato tu alun ka bajawab. Sabab dek baa dek baitu, manuruik papatah Angku Panito sinan juo, duduak sorang nan bisa ambo buliah, duduak baduo ambo pulang pai, duduak basamo ka ambo batiduan. Iyo ka mananti sambah Angku Panito Guci, basarta kato nan kami tarik nan baiyo siko Angku Panito. Angku Pandito Guci. Iyo, di urang. Nan manjadi pasambahan di angku sinan cako iyo lembago di alam parak, tibo urang ka tangah pakan, jikok batanyo namuah lapeh arak, jikok barundiang sudah makan. Kini kami ateh namo silang nan bapangka, cako batanyo di balun lapeh arak, barundiang di balun sudah makan. Kini kami ka batanyo dalam itu, alah kolah ka lapeh arak, wali jorong gando basarato wali-wali jorong nan ado di kanagari Paninggalan. Di siko, Kak, jikok duduak sorang lambo bulek, duduak baduo lambo pulang pain, duduak basamo lambo pawetih doan. Yo, satantang arak bilang alah nyo Angku Pandito. Sakian sambah nyo Angku Pandito. Lalu lah Angku Pandito. Angku Mantri Jambak. Angku Pandito Guci. Kini lah jadi bapasambahan, mudiak lah kami katai, lah kami kabaruan. Kini ko tantang arak bilang alah nyo Angku Mantri Jambak. Lah bilang alah dek Angku Mantri Guci. Alah. Bari maaf Angku Mantri Guci. Biso-biso nah. Angku Datuak Pulang Basa. Angku Datuak Rajo Palawan. Kapado Angku Datuak lah sambah pulang. Apo bana manjadi buah pasambahan Angku Datuak di sinan cako, iyo karano lah manyambah silang nan bapangka bakeh karajo nagak pajunjuang. Apo bana manjadi buah pasambahan di silang nan bapangka. Iyo limbago dalam parak, nan urang bao ka tangah pakan, jikok batanyo lapehkan arak, jikok barundiang sudah makan. Batu kini baliau silang bapangka, batanyo balun lapeh arak, barundiang balun sudah makan. Baliau mamintak maaf jo karilahan. Alah kolah ka lapeh arak, dunsanak sudaro, Mantri Jambak sinan nan bisan, sarato Angku Datuak kito nan balimo jo Angku Datuak kito nan 20. Iyo Mantri Jambak ka balantang panjang kambang. Oi, ka bitu lah kato Angku Datuak Rajo Palawan. Nah, di kami siko Angku lah kami paiyo patido, siko Angku tantang arak bilang lah Angku. Bilang lah Angku. Nah, ambo sampaian pulo ka Angku Datuak Tan Sri Tinggi dulu, Angku Mantri, yo. Bari maaf pulo, Angku Mantri. Apak Datuak Mangkusuik. Apak Datuak Mangkusuik. Lah kami ansua jo pajalanan saketek nan apak. Bari maaf, Pak, eh. Angku Datuak Tan Sri Tinggi. Angku Datuak Rajo Palawan. Kapado Angku Datuak lah sambah, balun sudah makan. Kini ambo ka batanyo kabake Angku Datuak Rajo Palawan. Alah kolah raso ka lapeh arak, Angku Datuak kito nan balimo, sarato Angku Datuak nan 20, sarato manti jo panito. Kan batua bana kecek Angku Datuak Tan Sri Tinggi. Kini ambo lah Angku Manti, Angku Datuak. Lah bulek lo aia di pamulo, lah bulek kato dari mupakat. Tantang arak bilang alah nyo Angku Datuak. Ambo pulang ka Datuak Rajo Palawan dek Angku, ah. Oh, batua pulang, Angku Datuak. Yo, bari maaf, Angku, ah. Iyo, Angku Datuak. Angku Datuak Rajo Palawan. Iyo, kok bisiak raso lah kadangaran, imbau lah raso arak, barundiang balun sudah makan. Kini alah kolah raso ka lapeh arak di dunsanak kito, Datuak nan balimo, sarato Datuak nan 20, sarato manti jo panito. Lah ambo ilia, lah ambo mudiak, lah ambo kateh, lah ambo kabaruan, nah sambah di bawah, di lawan baiyo.